Ok, nyob zoo, kuv rov qab los coj peb ntaus guitar na. Muab peb hais nej tias kom qhia ntaus zaj qhib siab rau kuv no ces hnub no kuv los qhia peb thiab coj peb ntaus ua ke na. Kuv xom tab du lug na, tab sis kuv xom rau ntawd, sau rau ntawd xwb. Kuv lub máy tính laptop puas ces kuv sau tab rau ntawd xwb na. Tab sis nws muaj tab ces nws yooj yim dua ha. Yog tias peb saib no peb tsis hiam ces peb vừa nhìn tab vừa nhìn sổ đàn ces nws yooj yim dua. Zaj no nws kuj yooj yim tab sis nws muaj lub giai điệu intro ces nws pheej nrov mus nrov los lặp đi lặp lại xuyên suốt cả bài ces muaj ntsis khwv lub no xwb ces kuv coj peb ntaus intro, ntaus lub intro ces peb có thể ntaus lub intro ntawd xuyên suốt cả bài peb hu twb tau. Zaj no ces nws muaj plaub nhịp, ib ob peb plaub, ib ob peb plaub. Qhov no yog nhịp na, kuv tsis yog hais phách na. Ces zaj no nws ntaus ntawm lub hais tias tone rê thăng ne, rê thăng tab sis qhov no peb keb capo ib ob peb, ib ob peb ne, theem thib peb. Ces peb ntaus lub tias thế tài đô trưởng nws thiaj li yooj yim na. Thế tài đô trưởng tab sis nws vẫn txi lub tias rong tone tias rê thăng. Ok. Ces peb mus cov hợp âm ne, nws muaj lub tias đô trưởng ne, mi thứ bảy bát si ne, muaj lub tias la thứ ne, muaj lub tias fa trưởng ne, lub tias son trưởng. Ces nws muaj ib, ob, peb, plaub, tsib, muaj tsib lub hợp âm ha. Ok, peb mus ntaus ne. Kuv ntaus ib nyuag lwm ua ntej tas mam li qhia peb ntaus. Ok, ces nws luv luv li ntawd xwb na. Peb mus ntaus ne. Ces thooj ua li nws muaj ib co txwm ntawd thooj ua li tias peb xoom ib peb, ces nws yog cov phím, cov theem ntawd no na, cov theem no. Thooj ua li theem thib ib ne, theem thib ob, theem thib peb. Ok, peb mus ntaus ne. Ua ntej ces peb pom lub đô trưởng na, đô ces peb de li no ne. Peb xoom ib peb. Peb saib ne, peb ne, xoom ne, ib ne, peb, peb muab tus no. Peb ua ne, peb xoom ib peb tas peb mus rau lub tias mi thứ bảy bát si. Ces lub no peb pom li no, peb de tias teeb tas peb ob ob xoom ib, ob ob xoom ib tas dab poom, peb rau lub tias la thứ ne. Lub no ces nws muaj ntsis caj nhịp ha. Peb saib ne, xoom ob xoom ib tas dab poom tas dab ob xoom ib. Ntu no ces nws muaj ntsis caj nhịp. Ua lo ne, tias xoom ob xoom ib tas dab poom tas dab ob xoom ib. Peb de li no ne, poom poom ta ta, toom ta ta. Ces peb mus rau lub tias fa trưởng, mus rau lub fa. Peb pom li no twb tau, tab sis kuv ces kuv xav pom li no. La la poom rau lub fa na, fa ces peb de tias ib peb ob ib. Peb pom fa bình thường ces peb kwv rais tias thooj ua li txoj rau, txoj plaub, txoj peb, txoj ob, de li no xwb. Ib peb ob ib tas peb mus rau lub tias son, peb de tias peb xoom xoom ib peb. Qhov no ces peb luyến na. Tas peb mus rau lub đô ne, lub đô ces peb de li no, lub đô xaus. Peb xoom ib peb tas nres, xoom xoom ib, tas rov qab poob thaum lub đô thawj thawj. Peb yuav rau lub đô xaus ne. Peb xoom ib peb xoom xoom ib, ces peb rov qab poob. Ces nws mus kiag li no. Peb ua nrawm nrawm ne. Ces lub do nws ntaus li no. Ok, kuv ua ib lwm thiab kuv hu tso tab ces peb saib xyom ntaus ua ke na. Tej zaum luag yog ib muag kev rau, txhob maj tas kev cia siab luag nraug. Qhib siab rau kuv los koj puas tau, mas koj kom zoo nkauj kom wb laus. Ok, ces kuv ua ib ntu lub lub li no xwb na, peb maj mam xyaum maj mam tawb kom tag nrho zaj nkauj, ces peb thiaj li ntaus tau. Tab sis thaum peb xyaum ces peb txhob txawm maj gheb hu nkauj raws no, yog tias peb ntaus tsis tau tau ces peb hu nkauj rau ces peb luam na. Zaj no ces peb pab npuaj peb faim ntaus mus ntaus los kom thaum twg peb ntaus peb twb tsis tas saib tsis tas ua dab tsi los peb yeej ntaus tau peb thiaj li hu tau nkauj raws ha. Ok, bye bye na. Muaj qhov twg tsis hiam thiab peb xav hais tias tau zaj nkauj twg no ces peb sau nram qab. Yog tias coob leej ntau, yog tias ntau tus yêu cầu no ces kuv mam li los ua video chia sẻ rau peb xyaum ntaus ua ke na. Ok, bye bye.